Atule lima le whaatalofa. Alofa atule ia manua malu le tātu le kāresia. Tātu wō mai masani. Ia lau le tātu whanau. Le viinga i le tua e le whaitutia. Ia tō sofua mo le tātu wō. O ia lava na tausia i tātou nā vea. Ia matoe poto mai i tātou le nei kai au tonu rona mau tāpua. E mele e o tātou tāpua i atu i le pua. I tātou alalanga fia i nari. I tātou alalanga i le papa o tātou wōlatana. I tātou o atu i ona luma ma le viinga. I tātou alalanga i a te ia i pesi. Come, let us sing for joy to the Lord. Let us shout aloud to the rock of our salvation. Let us come before him with thanksgiving and extol him with music and song. For the Lord is the great God, the great King above all gods. In his hand are the depths of the earth, and the mountains reach to him. Tātou whaitau whatas. O maia, i tātou wifo, i tātou kuruno, i tātou tūturi i luma o le atua le na whai a tātou. O wā o tātou atua la waia, i tātou whai o le nuku o whangaina e ia. Come, let us bow down and worship. Let us kneel before the Lord our Maker. For he is our God, and we are the people of his pasture, the flock under his care. Tātou te tau. Let us pray. Yes, O God, we come before you to worship in spirit and in truth. Koe poto mai la we kālesia, lo nuku mau tangata I le nei kai au, I o luma le atuai. Si o mātou te talo e ala I le nei tāpua inga o le whamanu ma le whaftai. E mātou te pulu nau na wina ai le fio mai o lo nanga. Ka tumu ina I mātou I lo tumu ato toa, no lo mātou ngao. Te e whapa ia ina le nei tāpua inga. A toa mo mātou tangata. Na whai ai o na mātou wofo na atu le nei sauninga. I le anganga ma le whamaoni la. O mātou walau e ala I lo suafa Yesu. Amen. Le tātou vi atu I le atua I le pese se lau fast pu ma le wha. Se lau fast pu ma le wha le pese.
Tātou tus whaitau le nei tae au. Nā moa mai le whengai na tuai. No fua inga tupu e lua. Nona mta au pue tolus fu mo le ono. A mata le whaitau mai le whai pue sifu mai tasi. A mata mai le whai pue lua sifu. Our reading comes from the Old Testament, 2 Chronicles, chapter 36. We will read responsibly from verse 11 through verse 20. No fai ngā tupu e lua, mata au koe tolus fu mare ono. A mata le whai tau mai le whai upu e sifu mare tasi. Ka ngata mai le whai upu e lua sikuru. E tātou whai tau whai lafo a i ai. A whonga maia, ia whionga pa ia o tātou tu. Le lua furu malatasi o tausanga o CCCAS, ene ua whai o ia matupu. Ma ua whai o ia matupu o Yerusalema o tausanga se furu malatasi. Sa whai e ia mea leanga I lumo le lino na tua. When e wha maulano o ia lumo I le tia perfecta. Ulo tau mai ai a whionga e li. O ia fo vale fo I le tupu o Nebukadnesa, lena whai atu ia tau tō o ia I le atu. A ua wha ma lo na ua, wha ma a no roto, e le li liu mai I le li I le atu o Israel. O li mo foi o le au e tau lama mai unu matua ma tala lama I la toi fusa ma mea leanga o ma nuese. Marato para I na whare e li sa papa I na ia Jerusalema. Wauina mai a te ila tōu e le li le atua o la toka ma o e ave ana whe au. Wala au ina lava I la tōu. O wawa nā lofa I lona nuku ma lona a whio ana. Awala tō kata o e mui e nā whio mai e le atua. Maua ino e nā whionga. Maua I ana whio whio. O ia tupu tua tāre e ino yononu. O ia le aise fō. O nā uina mai e lea e ia I a te lātou o le tupu o kalitaia. O lea na whasia o lātou tau le lea I le pelu I le whale o lo lātou maru. O lea lofa atu I tau le lea ma tau pou. O le toe ina ma le ulisina. O ia tu ina atu I lātou uma I lona lima. O I puma foi e le whale o le atua. O ia te tele no le iti. Ma o loa le whale o le iti. Ma o loa o tupu o mai. O au mai e ia o ia mea uma I whakaluria. O lātou susunu foi le whale o le atua. Ma le peti le pā o Yerusalema. Ma susunu o na maota uma I le afi. Wana whaatau ngā ina. Foi ana ipu le lei uma. O e na tutoia sao I le pelu na pere e Babilonia. Ta e la toia te e o na tali e whai ma o na o yono o e ue malo peresia. May God blesses the hearing, the reading of His word. Ia whamuia tele le tua, ia nā whionga ia sa tātou whaitau, ma whalangalonga I ai, ma ia tū mau ia te ia le biinga, nei māsa uma e o I le whaavavau lava. Amen. O le pese se lau mai fitu tātou te vivi ia I le atu. Se lau mai fitu le pese.
La tātou whamaulalo I lumo le atua, ala I tātou talo, a tātou wifo mo talo I le atua. Oh, gracious God, we come to you, our Thanksgiving prayer to thank you for all you've done for us and your church, for blessing us and our families, for guide us wherever we go, and for helping us in our jobs, our works, in our families, and our church. We were apart for some days, but you brought us together this morning to worship you. And our thanks and praise to you, God, will never end. And mostly we thank you for your Son, Jesus Christ, who died and resurrected for our freedom in spirit and pay our sins. Whaftai tele lava le atua, I loa lofa mloa le le tele mai le soifua ma le ola mo mātou tangata. Wawo mo watu le nāwa yaso. Sa whenga iai, tupulanga tala vou o lau pūlenga. Fuafuanga, ma taalonga e ati ae ai, le ola whaleanganga, meise le ola whaletino, wa mātou tupulanga, e o lawa I whanawiti. Whaftaile atua wa wai umunuia le nāso. Sa e whesoswani ma awai I ona taitai, komiti taitasi, ma I umanui ai mea uma ma ua tele ai le vi inga o lau fi. E nāfo I yaso sa mātou whelmalanga I lungo le ea, lungo le lau el ele, fuafuanga ma wha moenga wha le aina. E whape fo I o ngā ruenga ma tiute sa whengai ma o tangata ngā rurui. I o ngā ruenga fo I wha mātua, tau singa o le whanau whape fo I o mātu ta mā ma tina mātua, I o lātu whatu aina tausi o le tāpo ima, I tu tonu o mātu whale. Tā puai, whaiva ma tiute, ngā ruenga sa whengai ma lau whanau. Whape foi soifua a o oina o nai whanau iti. Ma le ola tuputupua e o whanau iti. Leo mātou toi po manuia. Poto manuia lau e kāresia mai mātou uma I tono o lau māru tāpua e nei. Au noa malawa mani whaalawelawe na mani upu whaanoa noa e whaanoa ina tonu o lau I kāresia nei. I lawa ora mātou whaalonga ina le malanga e oti. Tonu foi o se tasi o lau I kāresia o lau kulenga. Ia e mātou tari tonu le atua. Umaona e tā pena ina. Ma e ao au ina lo mātou wola, whaale nganga. O li unga lea o lo mātou wola. Whaftai ta mā. Whaftai o wā lo au ina pēa lea lofa ma le angele lei o lau fi o le soifua. Ta mā matina mātutua o le nei e kāresia. No nā o te lenga se I o lava. I whanawiti. Whaftai le te ale mai anō noai o roto māo ainga ma rosu sia. E whata māo ainga ainga lotu o lau I kāresia. Ia o mea lofa ese o e whamanui ai le tangata. E ngā lua ai ma whata unuina ai tiute ma whaiva.
ia matofi o vaeluaina ai o mātou tangata, e ngāte i tōno ainga, whalewhainga ruenga, ma pisinisi, ia whapea fwoi tōnu o rau e karesi. Whaftai lava le atua, i lau whakautenga, wa i umanui ai, fuanga uma o le nawa yasu. Whaftai lo walofa, tau muli, lo lawe ina ma le puinga o le soifua ma le ola. Ko i mātou uma i lungo sosiala, sa mātou whewai ai. Tau lunga le mātou whaftai Yesu, e le whaoletanga lea na e saunia. A o lou lava soifua atu toa na ofo ina mai. Ia mātou maua le ola, whateleina le ola. Ia mātou maua le ola e whauvau e saunia. Tu mau i lau fio le viinga le whamanuma le whanetanga. Nei māsu uma e o i le whavua. Ta mā, le ai se mea lilo i lau sile whanga ma lau whaafona i le mātou. Le mātou ki tau tino atu le atu. O i mātou tangata o le fotu o le anga māsese. E leo mātou whaletonu o mātou se. So mātou au nanga whale lava ma le whatae alunga. Ki ute ma whaipa. Tofi ai o mātou tangata. I lo mātou manatu whakau waa. Le ngata i o mātou ki ute ma le vaeluaina. Ia o lo mātou manatu whakau waa foi ma le vaai ma o lalo i o mātou usua tangata. O mātou tusi lima o ai e sao, o ai e se. Manatu i fo lava le tangata i lona ata mai ma lona i loa. Na ua ngalo lava o na silia ma sa ili. I lau fio e maua ai e tonu. Maua ai manatu ma mafo whangalele. Nei teimi e sasi ai le whatonu ma mātua i whanau. O le telefo i o teimi whaalonga tāi ma leo sustai whanau i o lātou mātua. Ono ua maua e le poto ma le ata mai. Nei teimi ua mātou papai e ai e whaitau lau tuspa ia. Ia o au a whionga o lo ma no au mai ai upu o le ola. Upu e whaatonu fo lau ai le soifua ma le ola o lau whanau. Upu e whaolaina ai o mātou tangata i lau fia. Upu e saonga le mu ai ma file mu ai. Le no nofo whatas o lau whanau ma lau e karesi. Telefo i o teimi o mātou aunga tā. E te talo i lau fio ma sa ili atu o ele atua. E tonu ai me uma o le mātou ola. O ia se ma ia whale tonu le atua o mātou wanga salai i o ruma. O le mātou te talo. Mātou whatu ese. E e ngalo mai le fonga lau e karesi. A ngalo lo watu nuu mau tangata. A ngalo au e karesia. A ngalo i mātou umalava le atua. E ala i le toto pa ia o lo mātou o li whaolo Jesu Kirisu. Lono maliu ma lono toiso i fua manu malo. Ma ngalo ai i mātou umalava o lau whana. Pātonu tonu mai i mātou, i lo mātou vai ma lo mātou whakau waha. E soani mai le atua au mai a loto fou i o mātou tangata.
So soani ma o maia ia I mātou le malosi wha le nganga. Mātou te tau ma whaia I pēa e atia e a inga e no nofo whatasi. So soani I ngā ruenga ia maua le no nofo whatasi. Ia maua e hau e karesia le ngā rulua e whatasi, le langolango mai, ma le ola whatasi o utamata. O le taro le atua. E whamanuia mai I lau ngā ruenga ne. O alawa mātou tau ma whainga, ma lawa singa, ma whamoe moa ngā ati e ai lau whiau ma lau ngā ruenga. E mātou te whalonga lama ma sa ili atu I lau whi. E mau ai e mātou uma lau au whi ngā ruenga, mau tangata ngā rului. E mā losi fou, le poto ma le ata mai le mau te. Sa ili ai ma tia e ai lau whiau ma lau ngā ruenga. E whamanuia, e awa ona ngā rului. Wa fionga I ki a kono ma whaitua. O ai soifua lau le lei, le tau whālo loto, le mālosi, le māwhau whapea le ngāna. Le maisi o le ola, ma le mālosi ma lau. O wālo lātu soifua ngā lulue, ma langolongo ina lau whiau ma lau ngā lue. A manuia le māwhutanga ati ngā. Maua pea lo lātu manatu, ma so lātu mālosi. Meisi o lea ngāma o lau whio e teita ina ai, o lāko māwhtanga lia whaia mea si. O lo suapa ia leo. Whamanuia le tukulanga tala wau, maua tata. Whamanuia le laulau a whono a tukulanga tala wau. Ua ai manatu, le ngangana, e koto le male ato mai. Tai ili ai me le lei e ati e ai. Au ngā wenga whale au tala wau. Whapea fōi lau ngā wenga whale au whai pese. Maua pēa, le ofisa, le laulau, le au whai pese, le ata mai, le malosi, le poto. E maua ai manatu wā, le atina e ina, o lau ngā wenga whai pese. Whamanuia fōi le hao ngā susā. Whamanuia nei whanau do lātou tuku ai. Poto ina whanau lo lato wola, a o ina, ma whamanuia lo lato luma naki mo a taia. Talo mo le manuia o ainga o lau I karesi, le atu. E mātou te no nofo lau I tonu o nei atu nu ese. E mātou te whalango lango lau, I mea siri mai lau o fio ma au whamanuia. I so se mea, so se ngā wenga. E ati e ai o mātou aina. I e mātou maua manuia. Ia e ai aina o mātua ma whanau. Ia e ngata I leo lau whiau ma lau ngā wenga. Whamanuia lau pūlenga. Tono o Las Vegas nei. I lau au auna toi ina maltina o le pūlenga o lau au whainga wenga I whawhengainga o whaiwhiau. Wao, o le au te lenga o la pūlenga e o lawa, tupuranga talawo. E whamanuia le atu. O lawa singa ma fuafuanga o whamoe moenga mo le nei tausa. O li tia e lau fio me uma le atua. E o ao alofa e manuia ai me uma. E mana tua pēr le mātu titana. O lau whanau mawhatia. O tina aina. Ia e whape nā fōi, tōnu o le nei e kāresia alo iai pēa. Ti ngā ma mawhtianga o le tino I o mātou tangata, e mātou te suru whai atu I lau fio le atua o le fōmasili. O lou lava mana, ma lou malosi e wha malo lo ina ai, lau whanau mawhatia ma tinga ai. E whamanuia, ma whesosoani. Tonga whitinga, tāla vai. Waila au ma fuala au whaangaina. Whaongaina mole
losi fou o tangata. Mawhanawhanga ma wha maisele nganga o lau fio I ainga. Whaanua non o mawhitanga pele o motusia le oti. Iai le nganga mawhanawhanga o lau. Whamanuia si o mātou watu lo pele o Samoa ele ngalo I o mātou loto o manganga. Ai o mātou ainga o ana whainga malo ma whainga anu. E whamanuia atu le atua. E soasoani o awhita ma whainga tā. O ainga e maise o whainga malo. Ia sa ili lava lau whanau I lau fio le atua e toa file muai. Ma o na o lau fio e mauai le a mio tonu o tangata. Whamanuia, e soasoani I o taitai. Nā tō maua le nganga o le alofa ma le whamaoni. Taitai manuia ai whainga malo ma whainga mumu. Ia maua e o tangata lau tele lo manuia. Tāro foi mo le manuia o au e karesia te resiano. Ia o atu au whaamianga. E malosi ma le mau e tele I au onga o tofia ma valawina o ware o la whale nganga o tangata. So swani lona taita ina le atu. E iai pea le nganga o lau fi. E ia maua pea e o tangata. E malosi whale nganga. O wā lo malo e whau le atu. Amanuia ngā ruenga ma whiau ma fuafuanga ma whamoemoenga o le nei aso, nei vai aso le atu. Mo o tangata ngā rui. O le mātou te taro le. I aru lau tara le lei, I aru ma le mana le li. Kaimi o I luma mātou whalongo I lau a whionga pa ia. Upu foi o le a mātou whasoe le nei aso. E iai pea le nganga o lau fio, la unga lau fio le atu. Ia mātou longo ma le manino e wheta lai mai. O le mātou te taro le. Tasi ai ma le mana o malilo. O tangata lo atu nuu ma au e karesi. Mātou wofo ina atu le nganga whatu atu. E whai ai pea lo lava whinanga. Ai aua lava so mātou tawana. Lo lava suafa Yesu o mātou te talo atu ai nei. Amen. Ora tātou vi atu I le tua, pese fitus fuma fitu. Fitus fuma fitu le vi inga o le atu. Oh
whakamau nai o mātou ainga. E meisi o ngā ruenga te ngai malau whanau. O mātou toi ofo nātu nisi o auka aniam. O mātou te whaitaulanga ai ma toa, mō lau te au malau ngā ruenga. E le whātu saria e le whoa i si silinga e saunia, e ala i lo walo o Jesu Kristo. Ai taurava se mea i longa ai. O mātou nau, nau auna ma whoa, mō lau i o le atu. Se ie whapa ia maia le nei whoa i whatasi ai mō mātou tangata. E ala ia Jesu na mātou tutalo. Amen. O le launga le suafa mamaru o le atua o le te maa, ma le alo, ma le angāma ta ia. Amen. O le tātou matua whiwhilia o le nei a susa. Mo mai le whai upu e sifuma le ono. Le tusi lea sa tātou whaitau ma whaelonga iai. No whai ngā tupu e lua, no tāu koe tōrus sifuma le ono. A o lona whai upu e sifuma le ono. O le au koe whaitau ina. A ua lātou whatau emu i e na au ina mai e le atua. Ma ua ino i ana awhionga. Ma ua ula i ana perfecta. Ua ina tupu e to sao le ali i lona nu. Ua ina le ai se fifo. Natu au tua le nei tai au. Vaeluaina le malo. Vaeluaina le malo. The kingdom divided. O se te kaia o le toi tupu lea o yuta. Sa ingoa ia matania. A ua suilo na ingoa ia se te kaia le tupu o Papelonia. O Nebuchadnezzar. Ne ua tō fia o ia e whai matupu e sui ai o kina na ave whaatangata o taua. Le nofo inga se te kaia e lua fulu ma le tasi o na tausanga. E na ua whai o ia matupu. E se fulu ma le tasi tausanga na whai ai o ia matupu i Jerusalema. Le winga le ingoa matania. Mea lofa ale ali. Mea lofa ale ali. O le winga le ingoa se te kaia e ami o tonu le ali. The name of Nathaniah means gift of the Lord. And the name of Zedekiah means righteousness of the Lord. So either was of these things. He refused to submit to God's authority in his life. Continue to worship idols. And he refused to lead his country in repentance. Na whaia se te kaia le amio leanga I luma o le ali. Na whaalia lona leanga I lona le whaamaula loina. O ia lava I luma o le perfecta o Jeremia. Na ia le whaalongo ia Jeremia. O isi a le whiaua le atua. Na ia tau wemu, ma le amana ia le whiaua le perfecta. O ia fau vale fai le tupu o Nebuchadnezzar. Fai atu ai Nebuchadnezzar e tau tō I le atua e le ai. Ua wha ma lo lava luna ua. Wha ma aa luna roto. E le li liu mai le li le atua o Israelu. Aua a vea lea ma mea ua muli atu ai foi ali. Ai au whaitauranga ma le nuu ma e tusa ma mea leanga uma. Ua matua ma salala. Ngā tō whaalea maina le whare o le li. Sa whaapa ia ina I Jerusalem. O le atua,
tele lona alofa muti vale. Awina atu ana awe fi au. Ma le tele o lapta inga ana lato te ena lava. Ma le tele o le alofa o le atua i o tangata ua whaalia i whaupunga le tusitala. Ae whai mai le tusitala. E ala usu. Awina atu. Ele lii ana awe fi au. O lato ta maa. E mo modi le fi au le atu. E tali o lato ta wenu. Tali le ino mo ulongia i al fi au le atu. O le lato te ena ino al fi au le atu. O lato te ena lava lea o le atua ma lona fina ngalo. Na wha mau wha ilunga ina ai. E mālai o ita. Le lato te ena o fina ngalo o le atua. Ua ina le ai se fofo. Ma le ai se mea ma whai o na toe whaafosia. E whaamansinonga le atua. Ua o ta ngata e le salamo. Ta ngata whaasausili. Ma e le whaamangalo ina e le atua. Tau nuu ai le winga o le ngō se takai. Ea me o tonu le li. O le mea alofa. A le li le atua. O ina atu e sosoani. I lona nu. Ea tia e. Lona nu o ne ia ora i le me o tonu. Ai lea. Whaali. Lea me o tonu. Ma le whamasinonga tonu o le li. No le whamau o lunga ma le loto ma a. O le tupu o se kai. Na o maia lea le tua le tupu o kalikai. Ia te ilato. O se taitai se waa. E le ai se alofa i o lato tangata. E ia tu ina atu i lato uma i ona lima. O mea uma mai le whane o le atua, ma ona maota uma, ma ona mea tāua uma o le ai. E ai se mea na whasauina. Wha o matia mea uma. Lato susunu ina fo i le whane o le atua. Ma le peti le pā o Jerusalem. Pasa pui ai. E no le malu o le atua o le ai. Wha le angaina. Susunu o na maota uma i le afi. Tatu mau pēr. E wha tafuna ina o Jerusalem. O le tele o tausanga. E o ina toe fausia e tangata. Toe foi mai le tawhianga. Ulanga le nāna vai lua ai le maro. Le mafu anga le nāna vai lua ai le maro. Ona re whasa usili o tupu. O lato loto wha mau alunga. O ena sao mai le pelu. O taita ina i tupu i Papelonia. Whata whei Papelonia na vea ai la tō mau ona. Le oo i le pūlenga ale malo Persia. Whato i lalo ina ai Persia Papelonia. O ina na whatua whatanga ina ai tangata i utaia. E toi fōi o lato numon. God sends foreign oppressors against Judah because of its sins. They refuse to trust God. Instead, the king placed his trust in Egypt, a symbol for the world, and the need for the Jews to repent. But the king ignored these warnings. O le whina ngalo o le atua, le lea masuasuina.
O lana pule au e le talatalaina e se poto ma se malosi o se tangata. Whakatanga e le atua nula iti. E oso whaia yuta. Mai tu es esi. Mai le tu, ma le tu. Oso whaia e nula iti. Ia na whaavai vai ai. Ngata ma le nuku o yuta. Ni ia whātangu ina le a whionga le. Pele whawhonga ria ria. So ia o ina oli le lau ele. Lau ele o Jerusalem. I lona sapati. Pola ia le atua Israel. Tausi le sapati mo le lau ele. Whaatanga ai o na malo lo i tausanga tai fitu. O le whiau le nā. O tangata toi foi. A o tau toi foi o tau watu nu moni. Ia, o le mele e au na whai. O se a o onga foi lea. Noro tātu watu nu. Ngata sa moa na soifua mai e soifua ngalotu. Ia o apopo inga matua. Le tama malteine a e alu i e to anga i le lotu. To anga e whai tau le tuspa ia ma te talo. Tausi e sapati. Sapati mo le ari. Le mo le tangata. O le usu stai le atu. E taita ina ai. E taita ina e whatuatua. E taita ina e whatuatua o tātou wola usu stai. O inao e apuikuia ai tātou ma le leanga. Faith, let of experience to God will protect us from evil. Tu ulo fatua tuanga i le tu. E leo tātou lava malama. Sa te tau ia se te kaia le tupo iuta o na whaalango i le atua. A peitai sa whaalango o ia i lona lava ta mai, ma lona malosi, ia male ta mao a inga o maua. Whaamasino ina e le atua ta ngata iutai. No lo latu whaamau o lu, na me musu e suria o latu wala lana. O le whaatawhia ina o ta ngata iutai. O le whaatamu ina lea o se vaeluaina. Whaamauralo ina e le atua le au maunea. Le au malolosi e whaatau nuu ai rana folforanga. Sa o lava ina mātitiva ta ngata iuta. Mātitiva i le nganga no le telo mea sa lato maua o ave sea mai lato. Sa lato ta mao aina. Sa tupu te tele whātuanga. Mana naia fua o whātuanga. Ta mao aina o ave sea. Ono o lato foua le atu. Ia se au onga tāua. Mo le tangata e fō vale i atu. Anga langona le ngao ma le mativa i le ngana. Whina ngano le atua e au fia aila na tūla whono. Tau fia aila tangata ma le toi fōi atu. Toi fōi i le nof polonga. I angsa. Ole mafu amale ole fio mai o na o Yesu Cristo. Fasa loto
tātou uma. Mai no kolonga I ang sala. Ia toi futa. Ina le ola whaleanganga o tātou tangata I ati. To not show and rely on many things we have, our knowledge and the wisdom we have, but humble ourselves before God. He is exalted. He is everything. He is love. Ina ngalo le atua. I lau whaalangalango, ma lau whaatuatua I a te. Wao le whaalangalango, ma le whaatuatua I le atua. Tātou mawina ai se malo. Ma le whaalangalango, ma whaamoemoe I le atua. A ve sea ai le vaevaina. Le vaevaina. Ma le whaamauani. Tātou mawina ai se ainga, se mafutanga whaapea lana I kalesia. O le whaamaurorina fo I luma o le atua. E whaeina ai le tangata. Ua le whaalia, whaalamalamo I tele o mea, tātou maua, e malamalama, me poto, me ata mai o maua. Amen. Ia tātou vi atu I atua I pese se lau onus fumalvalu. Se lau onus fumalvalu pese.
to